I'm on my last straw. I'm broken and I'm woken up. I'm done feeling your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game. And all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause I'd start over now. Rewind, and I won't let you go. I need you by my side. I'm on my last straw. I'm broken and I'm woken up. I'm done feeling your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game. And all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause I'd start over now. Rewind, and I won't let you go. I need you by my teman-teman, sudah selesai untuk tahap penarikan. Kita menggunakan las AC silin manual tech ya. Kali ini kita tidak menggunakan mesin spot, tapi kita menggunakan las AC silin biasa dan peralatan seadanya. Kita review alat-alatnya apa saja. Oke. Kita review ya. Kita hanya menggunakan alat sesederhana ini. Dan ini ada apa ini namanya, borak apa ya. Kita menggunakan kuningan dan tidak lupa korek. Sesederhana ini kita bisa belajar untuk repair body yang bagian spot-spot seperti ini. Oke teman-teman, kita lanjut prosesnya. Setelah selesai proses untuk tarik spotnya, kali ini kita akan lanjut ke tahap penghalusan.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out. No, was it your plan? Can't understand. I love it. Oke teman-teman, seperti ini hasil dari proses pengentengan kita kemarin ya. Dan hari ini kita akan lanjut ke proses apa Mas Wido? Oh, mau masuk ke dempul ya. Ini untuk pengecatannya nanti sistemnya gimana? Satu panel atau gimana? Ini satu panel aja karena yang Oh ya, berarti ini satu panel ya. cuman cup ini aja yang mau di apa? Oh gitu. Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out. No, was it your plan? Can't understand. I love the air you bring, everything. I'm in the sun, a fire is burning. You tell me to hold on tight. I wish that we could stay here forever. I wanna remember. Oh, the sight of you brings the fight in me, makes me wanna move. Fingers down your spine, looking in my eyes, feel your hands on mine.
Untuk epoksi kita kali ini kita menggunakan produknya dari Belcoat BU2K. Dasar kendali adalah Mas Widol. Halo Mas Widol, boleh tanya dikit Mas? Ya, silakan, boleh dong. Boleh. Gimana? Ini proses sudah cat dasar. Sudah cat dasar, lalu ini kan tadi udah coba cat dasar, ini diamplas lagi pakai nomor 1000 dah. diamplas pakai Nomor 1000 atau sampai 2000 boleh. Pastinya dilapin dulu ya biar kering. dia. Nanti disemprot lagi sama cat aslinya. Oh, berarti ini mau masuk ke tahap dashboard. Oke, gimana sih Mas Widol? Untuk
clear coat kali ini kita menggunakan produknya dari Belfood 6300. Layer pertama kita menggunakan metode spray kering dulu. Oke teman-teman, kita masuk ke tahap layer yang kedua. Layer kedua ini kita menggunakan spray basah. Oke teman-teman, begini hasil dari pengecatan dan repair body kita kali ini di project Honda Brio. Repair body ada di kap mesin, X laka, dan pengecatan. Untuk bagian kap mesin yang kita cat tidak kita lakukan pemolesan karena memang hanya satu panel dan kita langsung spray jadi saja.